Pujilah Engkau Tuhan Allah Bapa kami, yang begitu mengasihi kami, yang selalu memperhatikan setiap langkah hari-hari hidup kami, sehingga sampai hari ini kami masih boleh datang bersekutu, bersatu hati di rumah kudus-Mu ini, Tuhan. Dan kami menginginkan firman Tuhan yang mengajar, membuka hati kami untuk mampu tetap teguh menjalani kehidupan ini dan mampu membuka hati kami untuk selalu peduli, terlebih pada saat ini, pada saat kehidupan kami menghadapi banyak persoalan, Tuhan, baik bagi saudara seiman ataupun semua manusia yang ada di lingkungan kami di tengah dunia ini. Bapa, dengan Roh Kudus-Mu, mampukan kami untuk mengerti dan memahami firman-Mu. Kami sampaikan puji dan terima kasih dalam nama Yesus Kristus. Amin. Horas. Ya, sebenarnya lang homa hubotoh sadari on hari sedunia, hari doa sedunia. Jadi ihan rumah mempersiapkan ambilan pe Bibel do huboan, lang Alkitab. Tapi huidah tata ibadah jadi bahasa Indonesia, ya terpaksa mau tak mau marbahasa Indonesia ma, kan nai do. Tapi lang pala sangsi nasiam. Alani bahasa Indonesia bahasa nasional do ai. Jadi si adil halani persekutuan do bahasa Indonesia, ase adil, anggo menurut pangarusionku ra khusus, apalagi Simalingkar, adong Simalungun di GKPS ma jelas Simalungun. Tapi anggotani dong do Karo kan? Dong do Tapanuli kan? Sonai padomu hita hatolusi, ase dapotan ganupan. Ya. Ya, terima kasih. Paima padas hata ni Tuhan, bahasa Simalungun ma lobei, anggon. Atas panjomuran ni domma saminggu pamurpuran ikan na dapot tuar. Malas ma paruhuran, anggo domma pajumpah hita marminggu i Simalingkar. Wah, i songon na naik otik volumena be nasiam. Alani umum ni sonai ge. Ai ma tongon, nini, deba. Nini hansa, jaso. Anggo i HKBP, em ma tutu, tornai do nini. Ulak ko salinari, di atas panjomuran domma saminggu, ikan ijomur, na dapot tuar. Malas ma paruhuran, anggo domma hita pajumpah marminggu i Simalingkar. Ai do, ai do halak Kristen. Nah, em tuhu, ai lang, ai salah em tuhu. Ai, nai gini sukun nasiam halak Karo, osa Karo, nai do, em tuhu ni lang kan? Nah, anggo halak Tapanuli, em ma tutu, ai pas. Tapi otik, anggo pe ibotoh hita umpasa, anggo apalagi hita parhorja, sintua, pandita, bai pesta ra sipata igi suruh. Domu bani parsahapan sanggah tonggor raja. Jam salosei horja barang lang, anggo jam 1 mangan ma. Kan ra do sonai. Alani ai pangintuan nami ma, ipadoskon ma hubani parhorja ni kuria, atau parhanger, atau pandita na dong. Ase baen ham ma tonggo, nini. Hape parhanger on, atau pandita on, marosok ma marumpasa. Tapi au lang naung HKBP au ai nda. Ulang dear, umum manusia do maksud on. Ongga masa i sada daerah lang pala boi ija. Jadi, bakal parhanger, matonggo. Mauliate ma dipasahat roha nami tu Ho Tuhan. Di siala na itutodo sude pardalan ni ngolu nami. Las roha nami, denggan do ulaon nami sadari on. Nga be tarpasu-pasu, anak dohot boru sian tonga-tonga ni kuriam. Alani Tuhan pangidoan nami, asa tamba las roha ni hasuhuton, lumibu hami sude, na niontang ibagas sadari on. Sai dapotan anak, dapotan boru ma baen Tuhan pengantin on. Songon pandok ni umpasa ma Tuhan. Bintang na rumiris, ombun na rusorot. Anak pe riris, boru pe torot. Emma tutu nini ganupan. Ibalosi. Alani Tuhan naeng jaloon nami sipanganon lang martonggo halak be. Mangan ma ganupan. Nah, jadi hita parhorja on ma porlu do hati-hati. Nah, deng pe baen ni gesa. Age pe ningku nangkanai malas suruh semangat nasiam mambalosi. Ai ma tongon pas do ai, tenggo sanga marsahap, ulang lupa. Nah, Ai tonggo do ai, na manumpasa, ibalosi holi payah. Ai ma. Jadi, halani Tuhan pos roha nami, itoruskon pe ge, lang dong na manoskon martonggo, mangan ma halak. Halani domma em ma tutu salosei nangkan ai. Na ai do ai. Otik da saya, songon na sigar. Halani huidah nangkan, atap halani peringatan soal Palestina on do homa ai. Songon na lang semangat buei ni sitongku dia. Songon na sedih ma tong kan. Ai solong mate tong mangidah halak. Songon na sonai ganup huidah. Songon na roti na huidah homa, hape baru nangkan tangar tingting. Laho hape sektor aha nangkan. Jadi ai piga sektor? Lang piga, pitu. Oh, masih, oh, Jerusalem. Jadi Galilea dong. Oh, Betania. Nasaret. Yo, hebat do nasiam tini. Pas songon rumah makan ni BPK ni halak Karo. Aha do ni sanan, musik Tesalonika. Lalu dong homa sada kuria huboto, ai goran ni kuria ganup. Korintus, Galatia, Epesus, Kapadosia, Pilipi. Oh, ai hanami i Jambi hinan. Ai do, dong sektor Pilipi, dong sektor Korintus, dong, lang pala huma, ase idingat, pasal semalon. Biar, ya, biar. Halani ganjang na pe holi acara ta homa sadari on. Kebetulan pandita ta homa lamban perpisahan itu kanai. Ijon do pandita mang au zona unur hu. Perpisahan do pandita ini. Jadi buka kita ma. Firman Tuhan yang disampaikan di tengah kita hari ini terambil dari Yohanes 3 ayat 22 sampai ayat 30. Demikian firman Tuhan. Sesudah itu Yesus pergi dengan murid-murid-Nya ke tanah Yudea, dan Ia diam di sana bersama-sama mereka dan membaptis. Akan tetapi Yohanes pun membaptis juga di Ainon dekat Salim, sebab di situ banyak air dan orang-orang dekat itu untuk dibaptis. Sebab pada waktu itu Yohanes belum dimasukkan ke dalam penjara. Maka timbullah perselisihan di antara murid-murid Yohanes dengan seorang Yahudi tentang penyucian. Lalu mereka datang kepada Yohanes dan berkata kepadanya, "Rabi, orang yang bersama dengan engkau di seberang sungai Yordan dan yang tentang Dia engkau telah memberi kesaksian, Dia membaptis juga dan semua orang pergi kepada-Nya." Jawab Yohanes, "Tidak ada seorang pun yang dapat mengambil sesuatu bagi dirinya kalau tidak dikurniakan kepadanya dari sorga. Kamu sendiri dapat memberi kesaksian bahwa aku telah berkata, 'Aku bukan Mesias, tapi aku diutus untuk mendahului-Nya.' Yang empunya mempelai perempuan ialah mempelai laki-laki. Tetapi sahabat mempelai laki-laki yang berdiri dekat dia dan mendengarkannya sangat bersukacita mendengar suara mempelai laki-laki itu. Itulah sukacitaku, dan sekarang sukacitaku itu penuh. Ia harus makin besar, tetapi aku harus makin kecil." Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara, ada dua hal tadi yang perlu dijelaskan di sini supaya kita bisa memahami nanti dengan tuntas. Yang pertama, yang dia pakai, Yohanes pakai istilah kata bahwa ada yang membaptis di seberang, yang bersama kamu di seberang Sungai Yordan, kata murid-murid Yohanes. Bahkan sekarang orang semakin banyak datang ke sana. Siapa yang dimaksud? Adalah Yesus. Apa maksudnya? Dia juga membaptis. Padahal ini berhubungan dengan penyucian. Nah, sebelum Yesus datang menjadi orang bertambah baik atas pengorbanan dan perbuatan Anda. Jangan jadi cemburu, iri hati. Ulang mintor ho ma laho mandele, mak, anggo na maronon biai jauh do mangan ai. Ulang hajapi bana na ro mangan dong do dah tulang nini mangan bana. Sonari mabayak ia, ikawahku pulang diri be, ai ma lungun ni memang kudu miskin diri. Ah, ini juga jadi baik. Na ija pe lang on diaron. Tapi maningon sebagai halak Kristen, lakukan segala pekerjaan baik itu dan bersyukurlah kalau ada yang bisa kita lakukan membuat orang lain menjadi besar, menjadi mersangap. Ise do na patut mersangap? Tuhan Yesus Naibata. Ai dia setahun Yohanes nokan han atas. Nah, jangan, jawab Yohanes, tidak seorang pun dapat mengambil sesuatu bagi dirinya kalau tidak dikurniakan kepadanya dari sorga. Nah, makanya ge nasiam inang on, on setabi bilang, ya pandita tong kanami tong ihatai. Padahal seng dong ia golang dong inang, ni siap memang golang dong inang seng dong au dah pas do ai. Gati, ya, enggo ham ge pa. Terkam ma songon kahai. Sonai do halak bapa. Boi dia sonon, boi dia sonon, pun ham nga pe lang. Ise na sonai? Tunjuk tangan. Jangan paksakan. Tidak akan ada sesuatu apapun bagi seseorang kalau bukan pemberian dari Tuhan. Talenta itu berbeda, kemampuan berbeda, jangan samakan. Malo do Tuhanta, ai mese na semope, yo, luar biasa do Tuhan. Ulang kam na terpaksa ham ibuat kam inang ai. Ulang terpaksa kam bamu bapa ai. Ai ma parpaturi ni Tuhan, malo ni Tuhan ai. Bapa ai buat horja, maretong hurang. Ham hurang marhorja, enggo maretong podas. Wah. Memang gua ma horja, takah etong maretong berapa Tuhan. Asal diopot horja hasa. Enggo lang iopot horja, aha etongonmu. Enggo maretong kasana siam hadusi marosu, marhorja sada pe lang, mangetong aha. Makanya, ijon do inang nami, enggo do homa sahapku ijon, sangge sarap parang pe nami. Dong evangelisku, lang paluboto evangelis ni ja. Barenting rumah. Evangelis on manjomur ra, manusi ra, mardahan ra, mangapel ra, au patang bulan babak kuai. Lu. Ningku do, seng horja ni inang i, sedo horja ni amang-amang ai. Horja ni inang-inang do ai. Tapi lebih ni ai pe ra do mangkorjahon, tapi panorang saat tertentu. Oh, jangan nasiam da, ya kejam do pandita, langkah beda mau langsung aja siam. Intini jinjing moto tu ya. Tolu nombahta, anggo 2 bulan do sebelum melahirkan do si, 3 bulan sebelum melahirkan, das ku bani si sudah malihar, laku jo hubere jolo minage aha. Lang pita ia saksini, Naibata saksini, ngototoi pandita, huali minggu, marsahap pelak huali boyon. Nah itu. Sebulan sebelum melahirkan, laku bere marahap imbe. 2 bulan dekos melahirkan, laku bere. Sa sirsir do mambaen arang ni, mambaen sop ni, mambaen sipanganon ni. Am, pakata, perita ni, nang koma ni bani, itu terbadar dah, udah. Tapi fakta itu, makanya dia diam. Tapi dong do rugi ni omotik, tapi lang salah rugi tumang. Marhitean ni ai ma tonggak ni dong, khusus anak sada tambah banggal na bana. Paduahon ro banggal na. Patolu ro banggal, jadi banggal pondok, sonin mandin, na baenonku. Lo, enggo na ura, na, 42 kilo do hualopon. Sonari do ma dos pakon serbodok. Tapi ndak apa-apa lah. Yang penting sehat aja lah, Mak, niku. Dulu cantiknya aku, sekarangnya gini nih. Sekarang pun cantiknya, potongannya aja sayang sikit berubah, niku. Nah, kan tuh. Nah. Jadi ro ma nini mangidah-idah na i sampingkon. Terkam ma tongon ka evangelis. Nai mahal. Manusia pera, manusia pera, mapil pera, ham mera pelang pera. Gonai ai bam niku. Jangan dipaksakan. Nasiam inang kati, dekam do kaha ai mahalak, ai ma bapa, langsung kami nini. Husai ho nini, kan harduam. Bersyukurlah kalau Anda diciptakan Tuhan tidak sama. Kalau dua-duanya juga pendiam, datang tamu. Om beru, dong lah betul. Oh, apa? Om beru, rumah kam. Iya, rumah do. Masuk. Kusai hundul be so. Sonon do nini beru. Oh, alo. Oke, na kan na dong pesta kila jadi sonon. Lang merasa sip si dema. Iya, alo haru ma. Cuba ma parbual haduasi. Suami parbual, inang parbual. Rono maka. Makala dong tangan ni, anak kanai. Tangan lau dong pesta kala. Iya, rong umbur na ho tini, sonari langsung na rumbi. Memang ko ho, ambai na sapari, mau tandai ho. Nah, mau tongkon. Ya, gitulah, Pak, memang ini gitu dari kecil gitu. Kan dulu begini, berarti dah terus lang terpatorang na ro ayah hausan ni ro. Terus dia main kedua si. Domma hampir setengah jam baru ro inang ai. Nai ge aha nanakan ini. Laku dingat be, dupang go sapi ini. Nah, Ai pe lang dob lang beres, ase bersyukurlah kalau kita diciptakan berbeda. Suami istri, anak juga lain. Saboltok pe lang tarpados, saboltok. Apalagi ham, ham boltok na sada i do, au ham boltok na sada an, ai ra dos. Nah, gitu. Tapi syukurlah itu. Johannes ini dia mampu. Hita perbedaan tumang pe ma susah manjalo. Johannes, hasil ni horjana halak ro banggalni. Ai pe, terima kasih, malas uhurhu. Anggo ro banggalna ia au, age ro etekni au. Jadi tujuan daripada kita sebagai pelayan, selaku parhorja pe sonai do banta on misalni, ai sama-sama parhorja do on, Johannes pakon Tuhan Jesus, Johannes Pandidi, memang risikoni matei hona bunuh do si Johannes da. Akhirni, tapi ia ma perintis Tuhan Jesus. Sama-sama pelayan, saya tertarik dengan apa yang pernah disampaikan oleh Rasul Paulus pakon si Apolos. Halani merasa Paulus on orator, pembicara. Anggo parambilan on tion, on kuat, jago. Ise do banta na on Presiden Indonesia sonai? Soekarno ya. Oh, orang orator podium tu. Tapi si Apolos lang. Ini orang kerja. On sama-sama apostel. Ro ma nini jemaat. Dong ma hape Apolos, dong hape Paulus. Oh, begitu. Oh, Paulus ai ma, anggo ai baru lah. Lang, Apolos ai, ma porang kuria hal ni sidea. Akhirnya aha jawab ni Apolos? Dos do ai nasiam hasoman, au ampa si Apolos. Au mangarbahi, si Apolos manuan. Tapi kan na patubuhkon Naibata do. Oh, lang ni Apolos. Wah, memang Apolos ai marhorja sang lang sai, mang dope jago ni pau, lang nai ni. Maringgot jemaat. Iya, au manuan. Iya, Apolos manuan. Au mangarbahi. Tapi na patubuhkon kan Naibata do, dos suruhan ni Naibata do hanami, parhorja do nami, ase banggal Tuhan marhitei na nihorjahon nami. Mampukah Anda menjadi seperti itu dalam kolak hidup ini nih? Ini yang sangat sulit ditemukan dalam kehidupan sekarang, baik orang Kristen. Ya, mintor na laho au ma loja bana tin lah mandobi nari lah tong nin. Sarihon bam sidong. Ngo kan? Dong dope hape na barisan na pijonon sonai bapa on. Mudah-mudahan dong mangaku pala sada. Lang dong? Oh, enggak ada. Baguslah. Artinya apa? Saya mau ambil, saya mau. Au pe songon Paulus do au. Saya tidak pernah mau menceritakan surga itu udah sangat menyenangkan, tung tang tung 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 soal surga, surga. Anggo ijo pe lang kan beres surga, pe lang bagianmu. Yakin ma ham? Nggak ada itu. Anggo ijo pe lang sintong. Sondia do, ro kawan, dong sanina Tiga Runggu. Marjeruk, mamulai gemong-gemong, lang bagal-bagal buah ni jeruk kombe, turgorsing, rang-rangan bulungna. Halani kurus kurang makan. Ro ia hu Medan on. Dong pamili na ijon. Luar biasa. Sawit ni dong i Pekanbaru, dong homa i, aduh, i Lampung Kisaran, dong homa rukoni maju. I Medan on. Ro ia. Bang, au masih mute, Bang. Pala 50 sak lah pupuk kandang, Bang. 50 sak, ya paling-paling ma 3 juta, Bang. Tolong kam, Bang. Galar pun kudu diku, Bang. Ya, terlambat kong piah. Masih. Ai na bodari na tuara na pesta, pesta pembangunan i Simalingkar. Contoh do on. Simalingkar. Au ma ketua umum panitia. 20 sumbanganku i kuria i. Jadi, pas panen ni sawit kan Tanjung Balai pakon han Kisaran pakon Pekanbaru, ya, 42 do. Mahujai 20. Ai au panitia. Lah nda ko, tading 12, 20, 12, 32 nari mando. Ini. Ya kan berarti au 3 juta. Madokahon kau ma marsuruh-suruh hamboi barangna. Boleh nami ma 12 juta. Piga juta na tading? Maretong tumang kau nini baen. 10 nari, 10 nari, Bang. Oh, na taon madokah, lang marosi kareta takap na cek-cek on. Mambori kareta na bagalai bana knalpot na ge. Iyalah, Pak, bulan makali pun. Ah, iya kau do. Bois. Iya, benom pia. Ya, mambois ko na tong, Bang. Ya, na mampia. Mulak bana maretong tumang. Nah, kenapa bisa seperti itu? Anggo dong do bamu, anggo mampu do ham, mase lang boi ham mambaen malas uhur ni hasoman. Itu baru saudara, sanina dope ai da. Apalagi halak na legan. Sayap ma nini parraya, anggo sonai do. Sanina pe kandung lang bisa. Apalagi halak na legan. Jadi untuk siapa lagi kita itu? Nah, pelayanan itu bukan berarti hanya dalam roh gareja, laho parsermonan, marambilan, mandoding, martonggo, marsahapi. Ma itu hanya bagian sebagai, aha do haranok ai, dalan-dalan ni pelayanan do ai. Tapi makna arti pelayanan itu adalah pola hidup yang kita lakukan mampu membuat jadi suatu pelayanan kebaikan bagi orang lain yang ada di sekeliling kita. Ai ma pelayanan. Anggo Tuhan Yesus, ya, anggo Johannes no kan, pelayanan dia lakukan supaya menjadi perintis bagi jalan Yesus murah masuk. Isuruh Naibata. Nah, itu Johannes. Kita apa? Mentransfer, merefleksikan semua pelayanan seperti Johannes adalah menjadi kebaikan bagi orang lain dan rela berkorban untuk diri kita, sangap, hagabeon, pakon ni, ya, katakanlah hatunggungon, ia mangkorja, tapi Tuhan Yesus na gabe banggal. Sangat dia syukuri karena apa yang dilakukan untuk Tuhan Yesus. Setelah Yesus dia baptis di Sungai Yordan dan orang banyak juga ikut dibaptis. Setelah dia meneruskan ke Yudea perjalanan pelayanan berikutnya, rupanya Yesus yang tinggal di seberang Sungai Yordan melanjutkan pembaptisan bagi banyak orang. Nah, berarti marbuah horja na ibaen Johannes ibai Tuhan Yesus. Gabe banggal Naibata halani horja ni Johannes lewat Tuhan Yesus. Kan itu yang paling benar. Jadi, kalau hanya nama saja, saya bukan ke satu kebanggaan ini ya, tapi ini fakta. Sekali lagi, saya mau mengatakan, kalau pendeta itu berbohong, itu enggak pendeta lagi tuh. Adakah pendeta yang seperti itu? Ada. Tidak saya sebutkan di mana. Banggal nunia soman ningon hu kuria, hujon na son, hujon na son, hujon. Ya, ai mase hujin nasiam, hubakku otik be nasiam. Hujon ma banggal nasiam. Menurut Anda itu masih pendeta apa enggak? Ulang nasiam mabiar, pandita di petak lang. Lang, jelas lang. Mangontang na sada, mangontang na sada, on mangontang hari Selasa, na sada hari Kamis. Rap. Ya, non pendeta mengurus sekali naik pangkat kami kantor, sudah ma nambah di rumah koma, bertonggon singkat di rumah pendeta hari Selasa. Ya, boi, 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 boi. Malas suruh ni sutai. Ro hari Kamis na legan. Oh, naik ya au ma sonari jadi manajer i perusahaan nami, pandita, malas ho. Jadi pas ulang tahun pernikahan nami ho ma pakon inang koma. Jadi tanggal hari Kamis on jam sekian boi pandita be kita pertemuan. Ya, boi, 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 der, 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 malas ho. Harus ni Tuhan di kono. Jadi kita masuk jam sekian. Ya, mulai ke hu rumah. Kebetulan dua pendeta saresoton. Pendeta. Nah, rumah si anu hari Selasa dong sono-sono dah. Ham lu saya uli dah. Masuk ya, itu sedia pesta. On, on, harus nur. Halani jabatan ulang tahun on, anu, anu, anu. Ham jam. Ah, dong tugasku na legan. Masuk ma baina hari Jumat. Halani banggalani jai. Salah kom mau jon. Main ma pesta ibe. Ter ro ma nin hari Selasa. Ih, masih am hujon pandita. Tapi si anu do jon ni. Ia lang ka terbesi. Ai do si au mangganti nini on. Paima sampai hari Minggu, Jumat main ma ijai. Ijai, iya. Ih, hujai boi do pandita i, hujon lang boi. Boi na bayakan ai tene. Nah, menurut nasiam pandita dope ia do ai. Ulang salah ragu-ragu ham. Ia ta lang. Lang. Nah, domma masa ai, domma. Na tigan, sonari pe masa. Ija, lang paling sobut ija. Saya selalu sangat-sangat sakit hati, sedih. Kalau saya pernah waktu pareses sampai pensiun 2 tahun, tanggal rapat distrik i Teladan. Santabi hubani nasiam pandita anggingku na poso 10-15 tahun ke bawah. Lang be anggap nasiam jabatan pendeta adalah jabatan pelayan, tapi tidak lebih, tidak kurang lagi adalah profesi. Jalan mansari goluh. Kalau sudah profesi dianggap, ujungnya profit, uang. Ija siuntungan, ija sibanggalan husai ma, maseda ma hita. Nami pendeta 80 ke bawah nggak ada seperti itu. Mau apa dikasih, itulah disyukuri. Karena itu adalah jabatan pelayan, bukan profesi. Nggak mau beri turun nasiam, terserah mau beri turun nasiam. Tapi saya mengatakan yang sebenarnya. Kalau Anda tidak seperti itu, syukur. Tapi kalau seperti itu, robah. Ini bukan profesi, ini adalah jabatan pelayan. Jadi nasiam on kupal mangidah sonai, anggo sonai ma hanami on, nasiam muse sondia. Ya, mandita pe. Tapi mudah-mudahan ma lang tu pala torus na sonai ai. Sai dear ma cukup sonai. Di dalam hal pelayanan itu, intinya adalah mampu berkorban, mampu, ya, tidak hanya berkorban, tapi mampu mempertahankan tujuan pelayanan itu, walaupun banyak godaan dari samping, walaupun banyak ada gangguan, tantangan, tapi kita tidak lari dan fokus kepada tujuan yang semula. Tujuan Johannes diutus untuk mempersiapkan jalan bagi kehadiran Mesias Tuhan Yesus. Aha pe na roh, dia tetap pegang di sana. Anggo roh etekni pe halani ai, roh etekni makan malas uhurni. Age roh etekni au, asa na roh banggalna ia halani au. Kita juga sebagai orang percaya yang mengaku sekarang ini, kalau pintar bahasa saja, pinggir ayat-ayat saja, kan satu ijo eda yang kam tu kan, marsingolon ma hanima ibagas kolong parsinaon, marsilobeian ma, Rom 12 ayat 10. Nah, itu nini, ase ni marsiholongan do hita da. Nah, itu Tuhanta, nih perbualan pandei. Tapi minggu na salpu hupanginjam suri-suri ni laho pesta litaring susuriku, lang ibere. 2 bulan yang lewat, kalian pas roh tiba-tiba pamilihan huta, dua tangga, pas lang duitku, minjam au maksud mamboli dayok, kumai, isa nga hape lang dong da, nini homa, padahal huboto bahat do. Tapi ia pandei mangkatahon, ningon marsiurupan do hita, marsiholongan, utang do holang ai, halai perlu do hita holangi Tuhanta. Nah, itu da, nini parbualan. Tapi sosak au seng ibere. Sonai do, sama saja itu dengan tukang obat cacing di kaki lima. Obat segala na sasingon gatal boi ganup nini. Na ija pe lang boi. Sonai da saham lang pala marsapi. Nda perlu. Sintua pandita. Sonai da sal marguna. Kada itu. Ngomong kuria in, roh ngalanggaton on, on nin hanjon, dan dundung anin. Hape das kusia, tua tolong kaum doi, sendia doi, nembah ta urang, aha ni, jadi, lang boi parguruan tang, tapi tanggal son bang itu. Ya langsung ai peraturan. Nih, ngomong sonai ya, ai kantor kepala desa. Dong rusak ko sonon, bayar doi pajakmu, on lape bayar, bayar lu. Ya, gereja bukan kantor kepala desa, ndak. Ini adalah kantor Tuhan. Atau bekerja di dunia ini, Johannes sudah bekerja sebagai, katakanlah, pembuka jalan bagi Mesias. Dia sudah punya murid, dia melakukan banyak pemberitaan kebenaran, dan kalau di dalam Testamen, buku Padan na Baru na dokah, na markulit, marsampul kulit itam, na saon bolak ni, dong cap Alpa Omega ijai. Anggo ibagas ai dong tangkas, au lalap do longkot uhur mandingat ai. Inilah konsep pola pikir, tekad, prinsip Johannes melayani. Di atas ni tulisan Markus, Lukas, Johannes biasa. Pas be Johannes, mintor dong ibaen jai lambang sonin, tangan. On etek, on banggal. Anggo ia, asal ma ia lambin banggal, au age lambin etek. Na dompak bana ai ma ia, na dompak ai ma Jesus. Artinya, konsep daripada Johannes dalam melayani Tuhan adalah membuka, menjadi perintis bagi kehadiran Tuhan, dan pada saatnya Tuhan semakin besar, di walaupun saya semakin kecil, saya akan sukacita. Saya akan sungguh luar biasa, sangat bersukacita dengan kondisi itu. Itulah tugas saya, itulah konsep saya. Inilah yang disampaikan oleh Johannes. Sehingga para murid ini ada di sana perasaan, "Ih, apa ini?" Sedangkan dia itu dulu adalah yang dibaptis oleh guru kami. Sekarang dia pula membaptis di sana. Lebih banyak orang ke sana daripada kepada kami. Ada perasaan cemburu, ada perasaan tidak enak, ada perasaan seperti disaingi. Tapi Yesus menjawab, buat satu contoh lagi, ada satu pengantin. Pengantin laki-laki adalah pemilik dari pengantin perempuan. Tapi kawan, anggo na boron kan, sonari on do lang dong ai kan, anggo na boron kan, anggo dong na lator pasu-pasu kan dong do pangkasomani. Sonari le adong pakasomani, sidea na tumang do ipajulur hujai. Tak sondia homa sonari ongko mamaku ai. Elo masih na borondong do pakasomani, dong koma harapan satu ketika ase podas koma marjabu halak on, hale sihut sidea, sada. Tapi takape maknanya, apalang saya urusi, anggo lang huboto tangkas ma marado patorang-torangkon. Ai anggo sedo na malo, ulang pamalo-malohon, kan nai do. Ini besada pargoluhanta ibagas dunia on, sonari on pe, adong, ada dua hal yang negatif dihubungkan juga dengan khotbah ini. Satu adalah umpasa ni atau lang umpasa, umpama ni orang tua sapari, katanya, pintar lang tarpanggurui, bodoh. Wah. Ise na sonai? Ya lang dong na mangaku. Berarti lang adong ijon, ai do tong. Halak na sonon on, orang-orang yang disebut dengan umpama ni orang tuanta pintar lang tarpanggurui, bodoh lang tarajari, ini bisa dikategorikan manusia aha? Bobotol. Boto ham do aha bobotol? Bodah, bodoh, bolngap, tolol. Yo, makanya Anda jangan malulah menjadi orang Simalungun. Dalam segi kata, orang Simalungun itu dalam itu. Saya bukan mau mengecilkan yang lain, tapi mungkin saya sebagai seorang Simalungun, ya memang dipuji bagianna nini nasiam. Iya, memang dari segi penelitian juga, dari segi adatnya, bahasanya. Borit, borat, oh, long borot ma lain ai. Anggo na borot use, adong hinan utangku bamu, jadi pake ham karetangku. Lalap lang hugalar, gabe borot ma karetangku ai bamu. Ai do na borot. Borit do wahap. Borat. Doposi ai? Lebih siparahan. Parngit. Wai dah, dah kam do. Ai ma. Anggo pala miatahon do kam. Ya parngit ni on, lang do ni atas ni ai be. Nah, itulah bahasa Simalungun. Jadi ijon dong pakasomani dalahi. Nini, memang tongon naboru ai do pemilik ni sidalahi, pengantin sidalahi ai. Tapi malas do uhur ni pakasomani ai manangar hata ni dalahi si na laho mompo ai, megah ia. Artini ia sekadar pakasomani do, sada dong aha fungsina ijin. Tapi megah do ia diihut halani jenges halak on, jenges dalahi on dompak na laho bani on. Nah, itu. Gambaran na sihatahon ni Johannes adalah, tahu saya, saya yang melakukan ini. Semuanya saya lakukan dengan berusaha untuk segala kebenaran. Tapi saya tahu jabatan saya hanya perintis. Tapi anggo hasangapon, habanggalon milik ni na iutus ni Naibata, Tuhan Jesus do ai, sedo au. Hape, kalau manusia sekarang apa? Termasuk nangkan baen botol to ai, bobotol ai, to ma. Ya. Ia ma nan sijagoan, ia sitangihon. Ai ma segi pintar lang tarpanggurui, bodoh lang tarajari. Anggo ipodahi, lah, lang dope malo nangkon bau, pakon ai do. Tani pargurui, lang budong age boto, tapi maila. Ya si anu dia, lang memang anu dia, dia dia. Cingis do tukang ni model ni pintu ni ruah ni ai. Mantap ambil lah, baru sonai. Ho, babekko, apa laku boto do. Ah, kan, tapi tolol tong, sisukon, on ma manusia, on lang ra maju, lang berkembang on. Dan ini setiap tahun tetap bertahan, bahkan bertahan, bertumbuh semakin besar. Nah, na paduahon, na borit do na sihol hugurani on. Manusia, na anggo ijon nangkan ihatahon dengan rendah hati, bukan rendah. Beda do martoruh ni uhur pakon, adong do Simalungun hatahon nai. Rendah hati bagus. Minder ya, minder. Kan nai do. Nah, Na jon on sungkun sonari, dong do nasiam mana masuk bagas gelombang on, minder ge, otik-otik, iya memang, nai manggu diri. Guna boron, sanggah marjabatan dope bapa nami. Diri pe, dong pe homa pansarian diri. Ya, bahat do na singgah, ro do ganup, ite do soman. Sonari ise pe lang maningon diri, ai ma borit ningku domma miskin on. Dong nasiam sisonai? Ulang songon na tanggung, Pak. Lang. Berarti songon na iya, songon na lang. Lang, tapi nai do. Apa itu? Rendah hati itu bagus, rendah diri itu tidak bagus. Berarti lambang dari orang yang tidak punya pengharapan. Nah, Johannes adalah rendah hati, bukan rendah diri. Dia rendah hati, dia mengaku bahwa apa pun yang saya lakukan adalah sebagai perintis, yang dibesarkan, yang akan dipermuliakan adalah Tuhan Yesus Mesias. Domma tahu be nasiam tingki riap kita i Sungai Jordan, bahwa i au sedo Mesias, au hanya persiapkon dalan ni ai, tapi Ia na sihol roh ai. Jadi nini susian ai, dia suka membaptis di sana. Padahal sesuai penyucian ajaran kita tradisi Yahudi, dia belum menjalani kesucian, termasuk mai sunat, baik panorang ni goluh ni sidea. Belum. Peraturan titah belum dilakukan. Kenapa dia membaptis di sana? Padahal masih anda, ham do guru, mambaptis i Sungai Jordan. Sonari mandidi homa ijai. Bahat homa ro ijai homa, apa hubata? Oh, kan mulai mampanas on. Ni uhur ni sian Johannes panas ma homa. Oh, ija halak ni ai. Mi to pamalo-malo hon ai. Au dope mampenangan. Hampe kan ongga do sonai da boron. Cah, mintor tol mandembin, gom mulai hakuta ini jabu do in, mangan minum lang mangan apau do in. Sonari mintor tol in, berbret, baik kan? Bersyukurlah kalau orang on ai ma ianan mandalankon holong, on ai ma ianan mandalankon merefleksihon harosuh ni Tuhan. Na kunci utama paling besarnya adalah sintua ni boi lanjutkon hatahon, ulang lang sintua ampe. Holong do rimpun ni sagala. Ya, mak. Pesa ma sintua ni si malingkar ongga nupon. Aha nini Tuhan Jesus? Holong do rimpun ni sagala titah. Titah adalah hukum. Rimpun ni haganup paraturan ai ma holong. Jadi, gopala ni akam mandalankon holong pala ongga ham homa. Tai mansahapkon holong tong. Dokah-dokah anggo holang ma holong gabe halong. Holang holong halong. Ongga nasiam marjuma i huta, sanggah ijai do parjumaanta dong ijai jagul, bersih do dalan ai kan? Halani hujai tong. Lang bong ijai jagul be, susana pe lang ongga, lang buka juma ai be. Dalonon halong atak bersih. Ai masih agi hamba inang ai porlu pagati-gati ham, holong muna boron di. Anggo na boron. Tunggu dulu, Mak. Apa ini? Dia ini apa, Mak? Ini, oh. Sonari karjo pali bagal, si kasaham. Kan pakai itu. Sangin senyum inang nami an ampe sonari hidup ini. Memang itu jangan dipaksakan juga lah. Ada manusia na, aha do goarni? Manusia na romantis dong na lang. Ulang ko paksa nasiam au romantis, au lang manusia romantis. Kalau saya cukup tengah, ya udah cantik mau. Sali pe lang gak silap mangkatahon cantik, sali pe lang gak silap. Lang ra silap au. Memang cenges kuda cenges mak. Nah, ida sada. Lang pada, kalau kawan gak mak, ya. Nah, kan dua tambah ginak masa pun. Nah. Tapi saya buktikan dengan rasa tanggung jawab saya sebagai suami, untuk dia, untuk anak-anak, untuk keluarga, itulah bukti memang saya sayang mengasihi dia. Itu yang perlu sama aku. Nggak sahat sama dia. Memang kalau aku mak, sayang sama kamu. Oh, no, jabu ni boros pa. Ya lang adong mak, nggak usah pasal kam. Tidak ada artinya. Itu apa kam bapa? Ulang ura panik anak. Oh, ini kemong mambalosi. Tapi dong beli buku pa, bainang jalo. Ya lang amang-amang kam, inang-inang mam. Jadi bagaimana mempraktekkan kehidupan di pelayanan terhadap sesama, keluarga? Pas sadari on homa minggu harus di dunia, nokkanai tentang Palestina. Tolu nggolang urutan sebagai contoh, nokkanai na marsik ibagas na marsaronon. Nah, kalau itu dalam hal menderita pun dia masih bisa membuahkan kasih untuk orang lain, kenapa kita yang tidak lagi terbeban tidak mampu mengasihi orang lain? Au nasiam ma soman, anggo pori ibere Islam ai. Marambilan ham ari Jumat i masjid nami, laho au. Lang dong pantang-pantang bangku. Halani yakin do au. Menurut ham, satuju nasiam atau lang laho hatahonon. Kira-kira dong do dua Tuhan na manompa dunia on? Sonai Tuhan ni halak ai pakon Tuhanta dos do? Anggo dos do masih martinggili. Kan cara da so marbeda, hita sonon mandilo, halak ai sonai. Ngapai jadi lutu? Oh, sipata sesama Kristen pe hita lutu. Halani ro, aduh, GKI. Walau umpamanya samandosa litik kotoran ni bangku. Oh, tangis marguluk-guluk kotoran ni meja. Kusi ai homa mulak anjai dasi dalan mamartinggil homa pakon sin rumah ni. Oh, no, do lakon. Ia na abenon, ai na porsaya sidea nai beban. Ai pinakan sampai tangis dia suruh-suruh kotoran ni bangku sampai makatukar pengampunan. Mo. Ini apa-apa lah. Roh homa na legan an. Au onggur sangka GKI. Ya, jadi ekumene. Pendeta JP Tamsar, mohon kami tempatkan tugas di gereja GKI do, GKI ini. No, lang sonang i atas, tukinda saya atas langgatan. Saya utur mo. Wah, Tuhan itu, ningku ma. Nah, bisa mega kalakon ningku. Gigir saku ma panurakon awon ningku. Tapi di situ begitu mereka mau. Jadi kusalahkon. Mau Katolik, mau Protestan. Enggo sepintas memikirkan, baik Katolik on, isong na banggal do si Maria pa Tuhan Yesus. Enggo banta lang pe dong si Maria, enggo Tuhan Yesus dong do, kan ma. Nini sidea tong, na, nai hape. Roat pe, hana siam panganan siam do, na pantang nini Tuhan. On, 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 sidea panganan kulang marsisi. Lang pangan lang genap tambirik ni pinahan, marminggu pe sidea hari Sabtu. Roh ma sidea, ah, anggo nasiam Protestan salah din. Ai libur umum do ari Minggu, jai na marminggu siam. Enggo Sabat hari Sabtu do nini homa. Nah, maringori ma halani ai. Uhurmu, uhur na iji. Na penting porsaya bai Tuhan, refleksihon, hagoluhkon, na ihaporsaya ma ai, ase boi marsada hita. Huholongi, huholongi au. Lang tarbaen dos hita, marbeda do. Tapi sada do Tuhanta. Age pe goranni bamu lain. Tapi sada do sana manompa dunia on. Lang mungkin dua. Na sai do ganup na siparayakonta in. Halani lang marsoan kita. Itu yang terbaik dalam kehidupan kita sebagai orang Kristen. Yang menjadi percaya. Sehingga menjadi tipologi bagi kita dalam hal pelayanan adalah Yohanes, bahwa dia rela berkorban, biarlah semakin kecil, asal Tuhan semakin besar. Karena tujuan utama saya adalah menjadi perintis kehadiran Tuhan lewat Yesus Kristus Mesias, dan apapun yang menjadi godaan yang mengganggu dari samping, saya tidak akan mundur sedikit pun. Saya akan tetap semangat, saya tetap berjuang, saya tetap berusaha supaya tujuan utama tugas saya adalah perintis menjadi jalan bagi Mesias bisa terkabul. Sehingga Tuhan Allah yang menjadi besar, walaupun saya menjadi kecil, saya bangga, saya sukacita. Jadi lang imanfaatkon perselisihan pangarusion na lepak bai antar murid jadi porang. Songon misalnya bai kungfu kilim Cina, untuk Shaolin on an on, ya sonon ni halak ai sonon, porang. Nah, ini bukan seperti itu. Tapi masing-masing berjalan sama, berbeda cara, tapi tetap Tuhan nimpalkan. Songon Paulus pakon Apolos nangkin ai. Sama-sama sipangidangi do hanami. Au mangarbahi, Apolos manuan, tapi Naibata do na patubuhkon. Halani ai parhorja ni Naibata do hanami. Na nihorjahon nami, ai aha ma hanami. Tapi asal mabanggal Tuhan in halani hanami. Lakukanlah segalanya. Dan jangan hanya berdoa, mengucap kata-kata, ayat-ayat luar biasa, luar kepala untuk Tuhan, tapi dalam refleksi kehidupan tidak ada maknanya, tidak ada gunanya. Tapi lakukanlah dalam kehidupan untuk terhadap sesama, untuk siapapun. Amin. Kita berdoa. Syukur puji kami ucapkan kembali kepada Tuhan atas kasih karunia-Mu yang telah memberikan firman-Mu menjadi pengajar kami untuk mampu hidup sesuai dengan firman Tuhan. Kami mampu untuk dikuatkan, kami mampu untuk melayani, kami mampu untuk mengasihi seperti Yohanes yang Engkau tetapkan Tuhan menjadi rasul-Mu, menjadi perintis bagi jalan Anak-Mu Mesias Yesus Kristus. Biarlah kami ini juga yang hidup di pada saat sekarang ini, di tengah-tengah dunia ini, boleh menjadi seperti Yohanes yang mampu Tuhan untuk membuat Tuhan dalam suka hati dan Yesus nyata hadir Untuk menyatakan kehadiran Yesus benar-benar ada di tengah-tengah kami adalah jika kami mampu merefleksikan pemahaman kami, arti pengenalan kami tentang-Mu Tuhan di dalam kehidupan terhadap sesama. Walau kepada orang yang berlainan agama, suku, tempat, bukan hanya untuk keluarga atau lingkungan yang ada di lingkungan kami, tapi untuk semua manusia di mana kami berkomunikasi, di mana kami berhubungan, orang lain boleh merasakan sukacita atas perbuatan kami. Biarlah Tuhan kami semakin kecil, asal itu menjadi kebesaran bagi nama-Mu. Terpujilah Engkau, Yesus. Amin.